Sirtou, nou amenn azordi enn fet pou Lenn, me azordi, bann kamarad la, nou resi fer kiksoz pou amenn Moris ansam. Nou dir zot mersi e anmemtan, nou pe rann omaz a nou kamarad Serge Lebrasse. Serge Lebrasse ti vinn Langleter 34 bann lane de sela ar mwa, ek nou bann kamarad ki ti al Wembley. Enn dimoun ki konstrir nou pei, partou kot zot pase dan nou pei zordi, Serge Lebrasse ena so lanprint. E anmemtan, enn mo spesial pou bann kamarad Chagosien. Enn mo spesial, enn pep ki pas mizer, zot kit nou pei, zot vinn la. E anmemtan, mo trouv boukou kamarad Chagosien seswar ki deranze depi Krole, parski nou ena sa latasman Morisien la. Azordi, ou pe gete, bann kamarad la, zot tou travay dan Krole, dan Gatwick Airport, dan lotel, partou. Zot fer nou fier, partou. Mintnan, Air Mauritius pe vinn kot zot dan Gatwick. A sak fwa Morisien desann dan avion, li pou tann, pe tann, pe koz kreol kot gran bagaz. Partou bann Morisien travay laba, dan sa landrwa la. Nou bien fier. E azordi, zot tou bann Morisien ki finn ede nou konstrir nou pei. Azordi, nou kontign dan sa direksion la. Nou kontigne e nou espere Bondie kontign amenn boner pou nou pei. E mwa, mo dir ankor enn kou, mersi tou bann kamarad, mersi Tropical Event, e a biento.